lado. Dos, dos. Ya que lo saquemos vamos a ver bien. Antes vamos a abrir más. Ya, quitarlo entonces. Es completo ese, va, man. El sí, el... Nomás que... Ahorita que lo quite, vamos a traer. Cinco y el 6. Ahí está. Sí, se acabaron bastante. Eso está bien acabado.